Asamalieta igongoro kwa Rogers Motuli oyi wongerande kwa West Mugirango bamanyete uneliogo lya West Mugirango litangani kabisa tigangire libageli wakira abantu baitu bagusi nambia mono sana ase egasingia batokoleire una bagusi batubikire na itubono gusie tugutara tubigete metugoro mono ntagite wakira ward ito ya Nyamaiya ward ito ya Ekerenyo ande ward ya Nyansiongo mbia mono sana aso gusturusi busuku na send a message wochia te Kenya una naintwe ntubuate umwana oito mwana ominto okoliyo burai tole nyuma yae wochakira boniga esegi matiangi amosike matiangi arwanetiwe ase chiwodi echisato ya muimokere irigoro Kenya yonzi pi nezengima boniga liretyo murai ogojikuraya Kenya woselio bukurumi woselio butaka amona sha eyetogende tokone ligwetali kokora gazi omuntu bweka ora kolegas Kenya yitegendere mutwe n'umusike Fred Okengo Matiangi igotyangire libageli kubakira jibodi ejisato nambia mono sana ase support mwaruete boni gatubwa tuburayo bya nabarayi bali baitwe egasi tubasabira maya bachake ko kolegas bali bonzi pi balenge upinshani balenge kurwandire kirugeke bali nabana baitu ego tokubatebya baje baitaranze n'abaraya bacoletwe barore na kibagote bagosukia chiwodi chito jisuke mutwe abarayi bacoletwe egati bagwende guchaka kurugoro na bacoletwe chiwodi chiabo konye njibwati barayi bagora na ubono baetwe mandate n'abantu bechiwodi echo ebabwende guchaka gokolega na inde mono bali shout to the other team competitors bali balinge go kurwandike rugeke komo baitaranze bale tomolembe igen tutagete no molembe oburayi tokoli wobonene bwense ntokonyara motivate abantu baitu ntubonje abana baitu balinge koliya abanyolere bondi gati babe supported igone barabuna barayi bono digabate the lead batebi bali baje baitaranze meza bachaki kubange ibintu nakitoko tukubanga jibodi cheito nande nakitokoliya oburayi obonene bwense abarayi bali balenge gotema korusiko bono mwarolire ase momentum gusiya tekiri at this time terigo chikoira na nyuma nyoye no lyo batomete genda mo batebye gentekene keruru usi boni gatwamwire ntwe tubwate candidate yamo na ekerogo tokoliya nekerogo kyoburayi bwenseye n'umwana uri tubone tokobura yobo n'umwana uri to Fred Okengo Matiangi oyo performiri ekerange minister ya interior ya education ya lands and whatever alinga kora kurwa bunyuma boniga igo tutagete omuntu bwate te track record ateke our country to the next